Inse aria ase ebisasimero biaito, iga twagachiire mono mono engaki aa buna bono, tokoenda ase erioba ne ching'enang'eni. Ching'enang'eni nachi bono abanto bamaete ng'a obo chinguru gete nchire chire iga abwo, mpaka nonya omotienyi, abanto nabo bakabokire maambia ribochie gokia maambia, na mono mono onye kare omwana oiboirwe. Omong'ina obwata chingonkero iga obworokia esuchi ase omotienyi, abasabere omwana oyio oiboirwe chinsa echio, rioba nderere, rioba nderere. Togotwa omwana ndigerie omongo, amasabo aito agokorokwa ogokanata. Inche bono amasabo aya arero mobwate ansire gontantania, abange bagochia nonya na abang'ina. Inche tinkomanya egekogera. Ekore amasabo naende naro are gokorwa ebitunu igoro. Nonya ase emanga aria nkoramwaga, ayande akonwa korwa aria Sameta, ayande aria inse aria, eh, mpaka riong'uti aria nyabitunwa, ntwabwate amase amase amasasimero, mpaka kiomakonda aiga enkurongo, mpaka kiabonyoru yaito rogoro egocha mpaka ribencho. Chindochi ao ao. Na chiarenge abanto bare kogenda mpaka ase orooche rorooche oronene, ekero rwabwate obwoba gete, abanto bagakora amasabo. Gose rigena rinene buna rigena ria buyaki, eh, gose bono rigena itamba aria ogirango rwaito rogoro bosamaro, abanto bare kogenda ase rigena riria rineene, buna chinto amagena chintugokora amo na ebitare. Gose emete gete, emete gete buna bono ntobwate omote bwa orang'o, ntobwate omote o bichage, ntobwate omote, omote o kemene, aria keore, abanto nabo bare kogenda ba boboa engoro, barwa amasabo gochia ase enkoro, basaba rende, naende engaki eye y'amasabo, iga yare gosabwa buna bono kero kende, ekare ekurure yachire, gose etoigo kare ekurure na omorakera oria omobe kabisa, basi abanto bagenda ribina, bachia gosaba. Bono, Embura etwe. embura etwe, abande bagenda, bachia gosaba engaki eria buna bono engaki e engaki eria okong'ete bwachire ntokoroka ebiateko, obegete bwachire obobe pi, bwachire abande nabo bagochia gosaba tu engaki igo yaikire. Abande bagakora ogokobania ekero omonto akure, ayio na amasabo, gokobania, gokobania onye omong'ina okwererwe na omosacha, amasabo are gokora ayio akorokwa ogosaba koria okorokwa ogokanata na ogokobania. Bono chikanisa chia rero, motegereri, inche ndoche ng'a ngototantani chigakare egekogera, abanto bagochia abange na abang'ina, naende timaeti ng'a. Mbabwatetie amachiko aria aito, gose bakare go masabo ki aya akare gochia, ekero abanto bonsi bagasabirwe aka abana, mpaka abagaka, mpaka ekenyoro ekegima abanto koba onye na ogochi ko- ko- gokora ribina, abanto bare go bare go yari bare kwerina ogokanata na okwerina pi, okwerina tori gokora gento binto biamumekwa, biamumekwa kabisa bono abanto ba eriegere bacheneka ko bakogenda ase engoro, Ase engaki bachenekire. eng'ana naki? Bono engaki eyio buna bono onye na rituko erimo. Matuko abere, ndagera abanto more koria, omokani omonto akare gochia go embura onye yatwete amagena, batagete gokireka embura eywo ogokireka, ogokireka omanyete okona korwa buna ogokanata gochia gokireka go goika obe omonto ochenegete naende omonto oria okora egasi eywo, na omonto ore korokwa riyongoro, omonto oro ose omonto osibogete omonto omwororo buya iga otabwati obobe bonde bwensi. Tari omonto tari omonto risaraba nyaiga ri ri riyong rimonto gete rire gose ng'aki, rire magurumo aa. Omonto oria oitabire nagote ng'a oyio ere nomwororo, oyio naitabire. Nere ore kogenda achie gokireka naende are gosibwa amaiso, gosibwa amaiso iga, tarora buna kero kende abande bare ekero bagokora amasabo, nkomiamia bare, gose bia beku bakanya ebioge biabo gochia ase engoro. Bono rende omotegereri, inche bono chisiraini echi ebisasimero biamborire. Ebinde rero birande isiko nyuma abwo mwao, ebi chikanisa chinde echi chire gose timaeti ase bagachibegete nonye twatore emete ime, bono timaeti ng'a ng'aki togokora chikanisa echi chia rero, chigochigwa na abakungu boka, na kero kende abanto bande bakare gochia nomwachirokiri gose ng'aki, echinde gose ng'aki chikare korokwa amarieta nchire chiacha, chikorwa gose ne gose ne chia amashetani, chinde chikare chikorwa gose ng'aki gose nchakaora timaeti ng'aki mwachiroka, echinde nchire chiachire gose esdiemi ya omwana, nchire ororo chiabeire chiatosinyire. Chiachire Bono chinyinge. intwe twabwate ebisasimero biaito bia mwanyagetinge, yaani abasongo bakoroka rende ase ase omonwa bw'ekenyandwaro, ancestral shrines, chiamanyekanire buya ng'a abwo aro naboigo. Onye na omwana ogosaberwa, chinkwana nchire chigokwanwa ororo boronge iga, abanto bakanate buya iga omwana oyio aancherwe, ancestral spirits chianche ng'a omwana oyio oiboirwe, ochire naende ase egati y'abanto. Naende arokwe erieta ri'omonto oria orenge oo, eriegere egenderera ri'egesaku. Basi rende bamanya koba onye nogotera, Ontute baba naye ogoreire, ontute baba naye ogoreire, inche tingoreiri ndore omotangi.